киэһэтин тэрийдилэр. Сэлии кылы тилиннэриигэ наука өссө биир хардыыны оҥордо. Бүгүн Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анатомия кафедратыгар уонтан тахса дойду учуонайа мустан, бүтэһик булулут Малоляховскай сэлиини чинчийэн арыйан көрдүлэр. Лаборатория иһиттэн бастакы эксклюзивнай кадрдары биһиги бөлөхпүт уһулла. Сиһилии Алексей Семенов. Былырыын 2013 сыл ыам ыйын тохсус күнүгэр булуллубут Малоляховскай мааманы бүгүн аан дойду учуонайдара мустаннар чинчийэллэр. Ол курдук быһа холоон чудуну саҥаар тыһыынча сыл анараа түөр муус анныгар барбыт мааман 60 саастааҕа биллэр. Бүгүн иккис күн чинчийэллэр, бастакы түмүктэр таҕыстылар. Это в какой области? Вот под диафрагмой. Он похож на лимфоузел какой-то. Да. А вот такой же. Да, тоже нашли. Ага. Хааныгар тиийэ хараллыбыт тыһыынчаннан сыл анараа өттүгэр өлбүт сэлии кыылы үс күн устата Аччыгый Ляхов арыыттан 15 буолан хостообуттара уонна биир сыл ааспытын кэннэ ааспыт нэдиэлэ саҕаланыыта Дьокуускайга аҕаллылар. Кэннитээҥҥэ тоҕо бутукуруйан баран, бу манна ирбитин кэннэ бутуллан кэлбитэ да. Ону бу мантан образецтары ыллылар, бу маны үлэлии тураллар. Уһуна буоллаҕына 4 метр буолар, примерно бу шерстистый мамонт диэн ааттанар буолар. Ону бу нитээҥҥэ таҕа бу уһун буолар, кэннитээҥҥэ таҕыттан бу кэннитээҥҥэ таҕа бу кыра буолар, нитээҥҥэ таҕыттан. Илин өттө сыҥааҕа уонна биир кэлин атаҕа ордон хаалбыт мааманы бэҕэһээҥҥиттэн чинчийэллэр. Алта улахан аан дойдутааҕы институт учуонайдара бэйэлэрин хайысхаларынан мааман хас даҕаны өттүттэн тэһитэ кэйэлээн анализ ыллылар. Аан дойдуга өссө ким даҕаны полный ядерный геном еще быһаара илик. Ону бу биһи маамаммыт сохраннаһа сохраннаһынан туһанан ол аан дойдуга бастаан мааман ДНК-тын полностью расшифровкалаары гынан. Даниятын сылдьар профессор Рой Вибер бу иннинэ эрдэ мааман искусственнай килиэккэтин оҥорон турар. Ону дьиҥнээҕи кытары тэҥнээн көрө илэ хараҕынан эт илиитинэн билээри сорунан кэллэ. Мааман хаана чахчы баар диэн итэҕэйдибит, гемоглобины быһаарбыт хаалла. Салгыы мааман хайдах тымныыны тулуйбутун, ону билиҥҥи кыыллары кытары тэҥнээн үөрэтиэхпит. Сэлии кыл бүтүннүү ирэ илигинэ мааманы клоннуурга боруоба ылан Кореяҕа ыытарга бэлэмнээтилэр. Онтон иккис күнүн ситэ ирэ илик хоботтаах историческай кыылы сорох өттүн сарсын сиһилии чинчийиэхтэрэ. Впервые видим достаточно хорошо сохранившиеся клеточные структуры, ядра, совершенно уникальные препараты, которые вот показывали нам сотрудники медицинского института СВФУ. Поэтому я думаю, что сейчас, конечно, шансы все больше и больше возрастают. Возможно, исследование ядерной ДНК на достаточно хорошем уровне. Учуонайдар салгыы Саха сиригэр булуллубут 9 тыһыынча сыл анараа кэмҥэ олохсуйбут тайах кыылы, ону таһынан мааман кэминээҕи ыты уонна аан дойдуга суос-соҕотох бүтүннүү ордон хаалбыт бизон кыылы чинчийиэхтэрэ. Ол кэннэ бу сайын Малоляховскай сэлиигэ анаммыт норуоттар икки ардыларынааҕы Грецияҕа буолар конференцияҕа көрсөн дьүүллэһиэхтэрэ. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн республика президенэ Егор Борисов Москваҕа Россия тыатын хаһаайыстыбатын министрэ Николай Федоров кытары көрсөн, экономическай суолталаах регионнардағы программаларга Саха сирин кытыннарыы, социальнай аһылык ситимин тэрийиигэ тыа хаһаайыстыбатын продукциятын олохтоох оҥорон таһаарааччылары өйүүр дьаһаллары боруобалыыр пилотнай проектар испииһэктэригэр республиканы киллэрии боппуруостарын дьүүллэстэ. Маны сэргэ өрүттэр быйыл от ыйыгар Дьокуускайга Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын көһө сылдьар мунньаҕын ыытарга сөбүлэһии түһэристилэр. Республика суолларын тутууга суол пуондата тэриллэн кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс үлэ ыытылынна. Былырыыҥҥы тыа сирин сылыгар сүрүн болҕомто улуус таһымнаах нэһилиэктэри икки ардыларынааҕы суоллары тутууга ууруллуута тыа сирин кэлим сайыннарыы президент ыйааҕыгар олоҕурар. Үлэ сүрүн өттүн Александра Хлопкова билистэ. Ааспыт тыа сирин сайыннарыы сылыгар республикатааҕы суол пуондатын үбүлээһинэ 4 миллиарды куоһарбыта. Мантан улахан аҥара регионнааҕы суоллары оҥорууга балтараа миллиардтан тахса үп олохтоох суолларга тыырыллыбыта. 2012 сылга муниципальнай тэриллиилэри кытары 117 сөбүлэҥ түһэриллибит буоллаҕына, былырыын 333 бииргэ үлэлэһии докумуона баттаммыт. Былырыыҥҥыттан Дорожный фонда тэрилтэн муниципальнай тэриллиилэргэ субсидия биэрэ олоробут. Былырыын холобур миллиард 200 миллиард 400 кэриҥэ харчы субсидиянан барбыт былааны быйыл ол сумма улаатан миллиард 600 буолла. Китачуону сыл тыа сирин сылынан биллэриллибитинэ сибээстээн ол харчы үксүтэ. Алтон бырыһыантан тахха именно тыа сирин суолугар диэн барда. Ааспыт сылга барыта 16 километр кэриҥэ нэһилиэктэр иккардыларынааҕы суол оҥоһулунна. Алдан оройуонугар Алдан Ленинскэй, Үөһээ Бүлүү Боотулуттуун, Мэҥэ Хаҥаласка Амма Хочо, Өймөкөөн Төрүт нэһилиэгин Сунтаарга Кириэстээх Хордоҕой туһаайыытынан, Хаҥаласка Хачыкаакка Өктөм уонна Төхтүр иккардыларынааҕы уонна Чурапчы Туора Күөл Төлөй саҥа суоллар олоххо киирдилэр. Тыа сирин сылыгар барыта 371 километр усталаах уулусса суола 183 нэһилиэккэ өрөмүөннэннэ. Уопсай суумма 873 мөлүйүөн 300 тыһыынча солкуобай. Бу суоллары оҥорууга транспорт сырыытын хааччыйар сыалга саҥа технологиялары туһаннылар. Сырыы өр кэмнээх буолуутугар урукку кэмнэргэ габионнары туттар буоллахтарына, былырыыҥҥыттан георешетканнан, геосетканнан бүрүйэр буоллулар. Ороскуоту кыччатар материалы биир бастакыннан Амма, Кэбээйи уонна Умнас суолларыгар туһаннылар. Ол туола принципа курдук бастаан геотекстиль диэн урууллар откоска. Ол геотекстиль үрдүгэр буоллаҕына георешетка диэн туох пластиковый материал. Ол буоллаҕына ону ол георешетканы кумаҕынан көмөбүт уонна ол откуһу бөҕөргөтөр туох буолар буолла материал буолар. Уонна ол курдук биһи быйыл былырыын 4000 квадратный метрини уурдубут ол георешетканы. Онтон иллэрээ былаана габиону 8 тыһыынчаны уурбуппут квадратный метрэ. То эти сылтан сыл аайы эти доллар технологиябыт. Уон сыллаах федеральнай программанан былырыын үс нэһилиэк суола оҥоһулунна. 105 миллион солкуобайга Чурапчы улууһун Төлөй, Дириҥ, Дьаабыла нэһилиэктэрин уонна Амма Эмиһин сырыыта көннө. Былырыын сайын Амма суолугар хайаттан буор сиҥнэн хас да сиринэн суолу тоҕо көтөн олорчу алдьаппыта. Быйыл да уопуттаах суол оҥорооччулар сабаҕалааһыннарынан буор икки сиринэн түһэрэ күүтүллэр. Маныаха былырыыҥҥыттан хаалбыт 26 мөлүйүөн суумаҕа кэлэр ыйтан муоста тутуохтара. Оттон былырыыҥҥыта көһөрүллүбүт хачылаахпыт балта мөлүйүөн муоста турарыгар ол ол көрүллүөхтээх федеральный хачы абыгыр кэнэ онтубутун кэтэһэбит оннуттан уже муостабытын таҥан бара тип булда онно иннэ суолун земполотун уларыйыахтаах Ааспыт сылга быыстала суох тутуллубут улахан эбийиэгинэн Кэбээйи суола буолар. Урукку сылларга сайынын Кэбээйилэр Дьокуускайга нэдиэлэ устата айанныыр буоллахтарына, билиҥҥитэ танкетка көмөтүнэн суолга уһаабыта икки суукканы барыллар. Кыһынын төһө да үрэххэ диэри суол оҥоһуллубатаҕын үрдүнэн, массыыналар быыстала суох сылдьаллар. Ол да буоллар кыһын аата кыһын оттон сылдьа атыыбыт наадалаах дьоннор элбэхтэр, кэлээччи барааччы элбэх. Оттон баҕа санаа диэн оттон бу оҥоһуулаах суолу уоралта сылгаттан бүтэрэллэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Чоҕуна биһи оттон бу сайыннары даҕаны сылдьыа этибит куорат диэки. Наадалаах киһи элбэх транспортнай схемабыт айас мөлтөх. Сайыҥҥы өттүгэр сырыы вообще мэлийэр аллараннан. Сөмөлүөккэ сыана ыарахан, онон дьон аллараннан айанныы сатыыллар. Тыа сирин кэлим сайыннарыы ыйааҕыгар киирбит сүрүн үлэлэртэн сорҕото бу курдук. Өссө да биэс сыл устата нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы улуус суолун тутуута былаан быһыытынан ыытыллара күүтүллэр. Александра Хлопкова, Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Туйаара Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Амма, Кэбээйи. Төрүт сүөһү энчириэ суохта. Билигин республика үрдүнэн хаһаайыстыбаларга кэтэх ыалларга саха ынаҕын төбөтүн ахсаана балтараа тыһыынчаҕа тиийдэ. Бу көрдөрүү үгүс сыллаах сыра түмүгүнэн ситиһиллэн турар. Аныгы кэмҥэ төрүт сүөһүнү энчирэппэккэ киэҥник тарҕатыыга сорук турар. Биир бастакынан ыанар ынах төбөтүн биир тыһыынчаҕа тиэрдиигэ сүрүн болҕомто ууруллар. Маныаха олоҕуран бүгүн Дьокуускайга Саха ынаҕын иитинэн дьарыктанар хаһаайыстыбалар общественность Саха ынаҕа төрүт баай диэн көрсүһүү киэһэтин тэрийдилэр. Манна сүөһү бу көрүҥүн көрүүттэн-харайыттан саҕалаан этин-үүтүн тутулун сиһилии сырдаттылар. Үтүө холобур быһыытынан Нам улууһун Таастаах нэһилиэгин уопута таҕыста. Ол курдук, муниципальнай тэриллии саха сүөһүтүн элбэтиинэн сэттис сылын хайысхалаахтык дьарыктанар кэтэх ыаллар кытта бу хамсааһыҥҥа ылсан төттөрү буоһатыы ньыматынан саха боруодатын сөргүппүттэр. 2004 сылтан Тускул диэн государственнай учреждение тэриллэн үлэлээн олоробут. Билигин 500 тахса сүөһүнү көрөн олоробут. Алта улууһунан тархатан алта филиаллаахпыт. Онтон үлэ-хамнас бу бюджекка киириэхпит оттон үчүгэй барар диэн этиэххэ наада. Тот ахсаана эбиллии баар. Билигин республика үрдүнэн урут тыһыынчаттан эрэ ордук сүөһү баар эбит буоллар, билигин балтараа тыһыынча тиийдэ. Онон саха сүөһүтүн биһиги кырыы нэһилиэктэргэ инник таастаах холобурунан үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ньурбаттан төрүттээх биһиги биир дойдулаахпыт техническэй наука доктора Москватааҕы авиационнай институкка үлэлиир Василий Семенов Саха сиригэр кэлэ сылдьар. Буолан ааспыт Роман Дмитриев турнирын кэмигэр кини «Чаҕылхай түгэннэр» диэн фотоальбом кинигэтэ сүрэхтэннэ. Маны сэргэ үлэтинэн кэккэ боппуруостары быһаарыста. Профессоры кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Бу хаартысканы үгүс сиргэ тахсыбытын бэчээттэммитин көрбүппүт буолуо. Объективка хатаабыт кимий диэн сураһар буоллахпытына, 79 сыллаахха СССР норуоттарын сэттис спартакиадатыгар Москваҕа Василий Семенов «Практика» диэн немецкэй фотоаппаратыгар түһэрбитэ. Чаҕылхай түгэннэр альбом Роман Дмитриев 65 сааһыгар түбэһиннэрэн турнир кэмигэр сүрэхтэннэ. Хаартыскалар отучча сылын туоһундуруттара түһэрбитим Москвата Олимпиада кэмигэр 79 сыллаахха спартакиада кэмигэр Ол гынан спонсор булбакка мин кыайан таһаарбакка сыппытым. Бу манна альбомҥа сүнньүнэн Роман Михайлович хаачыскалар киирдилэр. Аан дойду биллибит Мухаммед Али боксер кэлэ сылдьыбыта. Спорткомитеттан аккредитациялан киирэн хаартыска түһэ дьолломмутум. Ол кини хаартыската бааллар. Эдэр коммунист хаһыакка В. Семенов диэн илии баттааһыннаах суруйуулары хаартыскалары оҕо эрдэҕиттэн альбомҥа тиспит, билигин биллэр суруналыыс Петр Павлов өр ирдэһэн, Василий Васильевич дойду тэбэр сүрэҕиттэн кэлэ сырыттаҕына көрсүбүттэрэ. Онтон сүбэлэһэн бу альбом тахсыытыгар икки сыл үлэлэстилэр. Хаартыска буоллун, ити суруйуу буоллун, хас биирдии айыллан таххыбыт материал барыта бэйэтэ ааптардаах, аҕалаах ийэлээх буолуохтаах. Холобура бу Василий Семенов бу хаартыскаларын холобура дьэ туһаналлар буоллахтарына, ол кини аатын суолун ыйыахтарын наада диэн этэбин эттэ. Спорду таптыыр, ыалдьар дьон баар буолан бу фотоальбом кинигэ күн сирин көрдө. Манна 79 сыллааҕы спартакиадаттан тустууга, боксаҕа анаммыт туһунан разделлар, маны сэргэ сахалартан соҕотох Москва Олимпиадатыгар аккредитацияны ааспыт суруналыыс Василий Семенов ол тыҥааһыннаах киирсиилэри туоһулуур хаартыскалара киирдилэр. Хаартыска барыта сэдэх диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, мин бэйэм санаабар Баһылай Баһылыс бу түөрдүнчэ сыланнара төрбээтэ да эрэйбэккэ улахан сүрдээх улахан дьыаланы оҥорбут. Саха сирин историятыгар, чуолаан спордун историятыгар. Улахан учуонай киһи үлэтин-хамнаһын эмиэ билистибит. Василий Васильевич ракета мотордарын күүһүрдэр сабыылаах тиэмэҕэ үлэлэһэр. Ону сэргэ Саха сиригэр туһаайыллыбыт үгүс чинчийиилэрдээх. Икки магнитная полочка ууну куттаххына эбэтэр ити халгын үрдэрдэххинэ Оччоҕо магнит чугастыы турар пластины бэйэтэ тардынар. Ол тардан ылан бурдук диискэҥ эргийэр. Ол эргийдэҕинэ баалга олорбут генератор эргийэн электричество биэрэр. Василий Семенов бу күннэргэ учуонайдары депутаттары кытта көрсүө Саха сиригэр убаҕас гааһы сылытан күөх төлөҥҥө кубулутар газогенератор оҥоһуутугар үлэлэһэр баҕалаах. Нургана Егорова, Василий Соловьев, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.